Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye program ineyi timakhala tikupasana ndithu nyimbo zopereka chiyembekezo mdziko lopanda chiyembekezo. Timanena nthawi zonse mprogram ineyi kuti tifunsane pano, tisegule tinifolo zathu kuti ayi, tayimbani, mufotokoze mwina zimene mukumanizana nazo. Tilandira zinthu zosiyanasiyana zimene anthu tikumanizana nazo moyo uno. Ena zifotokoza ndithu, yayi, katundu ndithu wakwera mtengo, ena ndithu tikukanika kugula, ena tikukanika kutere zambirimbiri, ena tikukanika kulipira ma school fees, ena ntchito ndithu tidaphunzira bwinobwino, mapepala onse tili nawo, koma nkutheka kuti ntchito sitikuyipeza. Tikukhala mu dziko limene tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana. Ndiye timabwera pano ndi nyimbo zopereka chiyembekezo. Nyimbo zimene timapasira ni program ineyi ndi nyimbo zimene mukazimvera zimatikuta inu ndine. Nyimbo zimenezi zimatikuta. Ndiye timakhala tibwera ndi nyimbo zimenezi zoti zitikute, zitipase chiyembekezo mpulogalamu ineyi ya Hymns of Hope. Tithokozenso amzathu amene mmatisatira nkuchokera mchigawo chakumwera, sitimayiwala iyayi, mchigawo chapakati, komanso mchigawo chakumpoto, sitimayiwala, timathokoza kwambiri. Ndiye mu program ineyi kuyankhula kumakhala kochepa kwambiri, koma nyimbo zopereka chiyembekezo ndi zimene zimamanga nthenje mu program ineyi. Motero kuti pano nyimbo imene itiyambire program yathu ya siku la lero ndikuyimba kucha kwa mzathu a Divine Love kuchokera komwe ku Area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Divine Love, nyimbo imene akuti Maluwa.